Langit ibu kota jauh kelam seperti tinta tumpah di atas kanvas dunia. Hujan turun tanpa henti selama 3 hari, membasuh jalanan batu, menenggelamkan suara manusia, dan memantulkan cahaya lentera yang redup di atas air. Di halaman utara istana, Lianya berdiri di bawah atap pavilion, mengenakan jubah putih polos. Tangannya memegang kipas bambu yang pernah diberikan Han Yue, kini patah di ujungnya. Ia menatap hujan, seperti menatap sesuatu yang sedang berpamitan dari dunia. Mereka bilang, hujan terakhir sebelum musim panas adalah air mata langit, katanya pelan. Mungkin langit juga tahu, semua yang indah harus berakhir dengan keheningan. Mei Lin berlari masuk, wajahnya pucat. Nyonya, dari benteng timur, kabar buruk. Apa yang terjadi? Pangeran Zhao menyerahkan tahtanya dan dia menghilang. Lianya membeku. Suara hujan seolah berhenti sejenak. Menghilang? Ya, ia pergi sendirian, meninggalkan surat untuk kaisar dan segel kerajaan. Mereka bilang dia menuju ke lembah tempat Anda dulu diasingkan. Anya menatap hujan lebat di depan pavilion, ke tempat di mana segalanya dimulai. Beberapa hari kemudian, Lianya menunggang kuda menuju lembah salju di utara. Udara dingin menembus jubahnya, tapi ia terus berjalan. Di setiap langkah, ia mengingat tawa, pengkhianatan, cinta, dan malam pengakuan di bawah hujan. Ketika ia tiba, salju mulai turun perlahan. Di lembah itu, hanya ada kabut putih dan suara air sungai yang mengalir lambat. Dan di tengah padang es itu, ia melihat sosok berdiri sendirian. Xiao Tian. Ia mengenakan jubah abu-abu. Wajahnya pucat, tapi tenang. Tangannya membawa bunga plum putih. Kau benar-benar datang, kata Zhou Tian tanpa menoleh. Aku tidak datang untukmu, jawab Anya lembut. Aku datang untuk diriku sendiri. Ia menatapnya. Wajah yang dulu ia benci, kini terlihat asing. Seperti potret lama yang warnanya mulai memudar. Mengapa kesini? Tanya Anya. Karena di tempat ini, segalanya dimulai. Aku pikir, di tempat yang sama, aku juga harus mengakhirinya. Ia menunduk, memegang bunga plum itu erat. Aku menyerahkan segalanya, gelar, istana, bahkan nama. Tapi, ada satu hal yang tidak bisa kuserahkan. Rasa bersalahku padamu. Anya melangkah mendekat. Zhou Tian, rasa salahmu bukan hukuman, tapi jalan keluar. Kau tidak perlu menebus apapun. Aku sudah memaafkanmu. Bahkan sebelum kau memintanya. Zhou Tian menatapnya dengan mata berkaca. Kau sungguh memaafkan? Ya, karena aku ingin hidup, bukan terjebak dalam masa lalu yang terus mengulang luka. Ia tersenyum tipis. Maka aku bisa pergi tanpa takut lagi. Hujan berubah menjadi salju ringan. Zhou Tian menatap langit, lalu menutup matanya perlahan. Tubuhnya perlahan melemah, bukan karena luka, tapi karena ia sudah melepaskan segalanya. Lianya berlutut di sampingnya, memegang tangannya yang dingin. Kau berhak mendapatkan kedamaianmu, katanya. Dan kau berhak atas masa depan yang tidak lagi bayangan. Zhou Tian tersenyum untuk terakhir kalinya. Terima kasih, karena pernah mencintaiku. Angin berhembus lembut. Bunga plum jatuh dari tangannya dan terbawa salju. Lianya menatapnya lama, lalu menutup matanya dengan ujung jarinya. Hujan berhenti dan dunia terasa hening, seolah waktu sendiri menundukkan kepala. Beberapa hari kemudian, Lianya kembali ke ibu kota. Ia tidak membawa apa-apa selain sebatang bunga plum kering. Di dalam hatinya, tidak ada dendam, hanya sebuah ruang kosong yang kini terasa damai. Cinta tidak mati, ia hanya berubah bentuk. Dulu ia membakar, kini ia menerangi. Ia menatap langit sore. Untuk pertama kalinya, ia tersenyum. Senyum yang tidak lagi menyembunyikan luka. Di bawah hujan terakhir, aku belajar bahwa beberapa perpisahan tidak untuk disesali. Karena tanpa perpisahan, tidak ada ruang untuk kita menemukan diri yang baru. Aku tidak lagi menunggu siapapun, tapi aku akan selalu mengingat mereka yang membuatku menjadi siapa aku hari ini. Di mana akhir bukanlah kehilangan, tapi
kebebasan.